tanda ka tay. Kami nga matanggap nga kasi tinapasawa kanyo. Kabaybayan ti mangipapaay ti pagbiyagan ti pamilya Abdon, ngem kabaybayan metlaeng tinangpukaw ti biag ti maysa kaditi miyembro na. Ni Tatay Carlito, agtawen ti inemapulo ket dua ken residente ti barangay Puro Magsinggal, tinagturong iti kabaybayan, talon nga aldaw tinapalabas. Sipud idin ket saanen a napasangpet pay ti pamilya na. Nakla at dalatan idi madamagdaan na sarakanin ni Tatay Carlito iti kabaybayan a pased iti ili ti kabugaw at tumtumpaw ken maysan a nalami sa bangkay. Nabigla nak sir, nadamag ko tikas dyan nga napasamak kanya na ang kumay sa kasagana ti bagi. No para kanya nun niya ti mariri nasagit sir, ang ganijak nga maawat ti panakatay nila kay ko, na ano sir. Di mi maaklon sir, danakasingsing po ni papang mi. So namin pagkamangam mi naman tawam mi sir. Itutod na lalo kita po na sir nga anak ko. Kuna dagiti agina ni Tatay Carlito asaan da nga ammo no kasanupay ita iti biagda ken dakkel unay ti kawada. Naistorya da nga agtumtumar daytoy iti agas sa para high blood ket patsyenda nagulaw daytoy bayat nga adda iti tenga ti taaw ken natinag iti bangkana. Ulaw sir, di kwa. Gaputi nakatinagan na nakatayan na ulaw. Nga dating high blood. Han nga high blood. Sagpaminsan sir, tahanot nga high blood. Sa lagtumar no, adala ang mari na basi nga ngumato ajay kwa. Aji dara na nga ta, kasjay. Nakasarsarita mimet ni Jensen, may sa amang ngalap manipod iti ili ti kabugaw, ken isuna ti maysa kadigiti nakakita ti bangkay ni Tatay Carlito bayat nga addada iti kabaybayan nga agadayo ti agarup innem amilya. Kuna na nga adda panagamak dagiti kakadwana iti makita dati bangkay, ngem kayat ni Jensen a matulungan daytoy a may subli iti daga, uray awanen ti biag na. Napanunutan pa lang dagitoy kakadwa mo ta nga istambay kam pala jet may da pala mga yabti dito ako ma. Coast Guard doon no ko ma. Mahanon ta ko adda nga mataktak dito kakaasim ulat adda nga tumtumpa ta buybuyaon tay mo laang. Matulungan da kun ta sagpatay ti bilugan. Kuna mo sir. So nagtitinulungan mi nga sagpatag. Nagriga garo sir. Pa nagka nga ako nagriga ti kasasabi mi nga mga alapa. Nga ano sa milata so nga malagip mi mga iyawid tayo dito ta kaasimot dahil yung pamilya na kung namin mo sir nga. Inayon na ano isunan tumet iti adda kapadasan na mapukaw iti kabaybayan ket addan tumet si sasagana mang tulong ken kuana. Aglaplapulusan met a panagyaman ti marikrik na ti agina ni Tatay Carlito para ken ni Jensen. Saanen a may sublipay ti biag na ngem makatulong kadakwada ang mangawat ti ipupusay ni Tatay Carlito itan a nakita dati bangkay na. Sir Jensen, siya ti asawa na. Agyamyaman ak unay king ka sir. Aji panangalaw mo kinilakay ko. Isungarot sen, dakal ti yaman ak king ka. Naiturod mo nga inala jiting nga. Agyaman ak unay king ka sir. Agyaman ak. Tauri kaskasano sir. Nakitak mo't lang nilakay ko. Ndagiti pamilya na kandagiti anak ko. Salda biag, kastoy nga iladawan dagiti mangalap iti pagsapulan da. Kadagturong da iti taaw, saan da sigurado na makasublidan tupay iti daga. Iti uneg laeng iti nakurang may sa abulan, talo na mangalap iti nasarakan iti kabaybayan iti ili ti kabugaw ken Magsinggal. Naisalakan ti biag dagiti dua, ngem sa bali iti gasat ni Tatay Carlito, gaputan nila daw unayen iti masarakan isuna. Mark Magdirila, Balitang Solid North.